Mga may tomabidong yen, lipatana tang sadilina ig tomabidong yen kaldaw-kaldaw, ang midio takanena tang sadiling krosna ang paning ka ong kamatayen. Ang Galilea ag maglibri tang kaboina tanandia tang malipatan ta sia. Piro ang magtorol tang kaboina para ong yen tanandia tang marisibi ta sia. Anday pakinabangana maski marisibina tang tanan ang bagay ong kalibotan, mga malipat ong nandia tang kaboina? Animan mga may taw ang agkakeyak ong nandia ig ang yen ang bitala, tanandia ig keyak ka tang Ana ta Taw ong pagbalikna tarin ong mabel ang kayagana ig ong kayagan tang Tatayna, asta ang kayagan ka tang mga sagradong anghil. Tandaan mi, may pira pang taw tarin ong nindio ang indi mapatay asta indi iten nira tang pagharadien tang Dios. Mga walong kaldaw tang nagtaklib, kimbinayat si Jesus ong bokid parang mangadi. Pinatabidna da Pedro, Juan ig Santiago. Asing pangadi tanandia, nagpatlet tang itsorana. Nangayag tang agtokona ig nagimong kolit ang kolit. Golping napaita tang doroang taw, si Moises ig si Elias. Napaita tanira doro kayag. Pinagampangan nira ang galenget dang kamatayen ni Jesus ang mainabo ong Jerusalem. Manek tang poyat ni Pedro ig ang mga karomanana. Piro pagapoaw nira, inita nira tang kayagan ni Jesus ig ang doroang taw ang ke-deng ong binitna. Asing pamagalin ong binit ni Jesus tang doroang taw, ganing si Pedro ong nandia, Magino, mo-yat tarin ami, magboat ami ta tolong balay-balay, tata ong nio, tata ong ni Moises, ig tata ong ni Elias. Bibitala pa lamang si Pedro, may onom ang napababak ong nira. Dinapan tanira ig ineldan. Oman may tatang bosis ang ganing, Natang yen ang Ana, ang yen ang pinilik. Tomanen mi tang bitalana. Asing napenay da tang bosis, inita nirang tambilog da lamang si Jesus. Indi kang lagi inaning nira ong maski nino pa tang inita nira. Pagaramal napababak si Jesus. May tatang lalidon ong karakelan ang miniteg. Maistro, pagpakiloyo, telekan mo kay tang bogtong ang ana ong lali. Agsoayen tanandia ta tatang ispirito, ig golpi ra lamang giteg. Agpapeleg-pelegan asta bomokal tang angana. Agsigbaken ig indi boanana. Nagpatabango rarin ong mga sinakpan mo, piro indi kaya nira. Animan mate-bek ka ong yen, Gino. Kabalik ka tang kinaisipan mi. Anday pagtalig mi? Asta tano pa magtinir ong nindio? Asta tano pa magagoanta ong nindio? E-lan mo tani tang ana mo. Asing lelenget tang mola, pinabegtak ong tanek ig pinapeleg-peleg tang dimonio. Sinambleng ni Jesus tang anday sayod ang ispirito, pinao-yana tang mola ig sindolna ong tatayna. Ig nangabereng tang tanan ang taw ong gaem tang Dios. Tandaan mi enged, yintriga tang Ana ta Taw ong gaem tang mga taw. Piro indi maintindian nira tang mga bitalang na, tenged midio agampilan tang kinaisipan nira para indi maintindian. ig pangelbaka tanirang mane-ma tang maliag nang yaning. Pamagrason-rasonan tang mga sinagpan ni Jesus mga sinopa ong nira tang kaimportantian. Nata-wan ni Jesus tang agisipen nira, animan ginoyan na tang tatang mola ig pina-deng na ong silid na. Ang magrisibi ong molang na tenged ong yen, pagrisibi ka ong yen. Ig ang pagrisibi ong yen, pagrisibi ka ong nagtobol ong yen. Ang kadibabakan tanem ong nindiong tanan, tanandia tang kaimportantian. Siminabat ka si Juan, Magino, naita ami ta tatang taw ang pagpalayas ta mga dimonio ong aran mo, ig binawalan amen tenged belag ta karomanan ta. Indi bawalen mi, tenged kakampi ta tang belag ta kontra ta. Asing galenget da tang timpong ika-yat da si Jesus ong langit, nagdisision tanandiang paning ong Jerusalem. לכו אל אחד מכפרי השומרונים והכין לי. נלך ונעשה כדבריך. Nagtobol tanandia ta pirapang taw ang tongkaw ong nandia para magsimpan ta madayonan na. השלום עמך, התוכלו להלינני פה הלילה? מורנו שלחני אליכם, כי פנינו ירושלימה. חדר ללילה אחד. Piro indi tanandia rinisibi tang mga taga-Samaria, tenged ang distino na Jerusalem. Asing itaen da Santiago may ni Juan, ganing tanira ong ni Jesus, Magino, mama-dol ami ra ta apoy magalin ong langit para pogdawen tanira? Piro minalied si Jesus ig sinambleng tanira. Ig napaning tanira ong domang bario. Asing pamagpanaw tanira may taw ang naganing ong ni Jesus, Tomabido ong nio maski ong aria papaning. Ang mga kirongboang may galoang ang agbalayan nira, ig ang mga lamlam may poyadkan nira. Piro ang Ana ta Taw andang pisan ay malbogan na. Tomabida ong yen. Magino, ipalbengo kang lagi tang tatayo. Ang mga patay tang maglebeng tang patay nira. Panawara, ipatako mo tang inadian tang Dios. Magino, tomabido rin ong nio, piro maglisinsiaw kay lagi ong yen ang pamilia. Ang pagarado ig babalied ang pirmi, belag ang enged ta bagay ong inadian tang Dios.